Kasabay ko sumay sa diri. Si Ardel sa baybay. So, saan naabot yung 5 pesos? Ano ba sa resort mo dito? Stone Paradise. Stone Paradise kung saan 5 pesos lang ang entrance fee. Pero natural ang tubig. Malinis. Hindi po ang nagmanumano kayo. Daw, pinutas mo talaga. Alright. We're getting in tune. The music's played by the madman. Forever young, I want to be forever young. Do you really want to live forever? Forever, never. Forever young, I want to be forever young. Do you really want to live forever? Forever young. Summer like water, summer like the heat. Summer a melody and summer the beat. Sooner or later. Hanggang duman sa ano, hanggang duman sa dulo. Ha? Pag kinapos maghangos, dahil na maghangos. Okay. Tayo, dua, tayo. Dive! Like diamonds in the sun, and diamonds are forever. So many adventures could happen.